Hola, buenos días. Primero, ¿cómo están? Espero que se encuentren bien. Y en esta oportunidad les voy a mostrar cómo hacer un soporte para ejercitar la lectoescritura. Bien, vamos a usar hojas, fibrones, regla, tijera. La hoja la vamos a dividir en tres. Para eso vamos a usar la regla. Esto lo va a realizar el mayor que nos acompaña. Medimos para que nos salgan las tres tiritas iguales. Unimos los puntitos para que nos salga bien derechito el corte. Más o menos pueden usar unas 5 hojitas, porque esto lo vamos a poder ir usando a medida que vamos aprendiendo más consonantes, les vamos agregando en las hojitas que nos van a quedar en blanco. Bueno, cortamos en 3. Muy bien. Y ahora vamos a unirlos. Vamos a agarrar la boligoma. Vamos a poner en el bordecito de arriba. Poquito, no mucho. No aprieto mucho la boligoma para que no se desparrame. Y comenzamos a pegar las hojitas todas igualitas. Muy bien. Una vez que tenemos todas pegadas, otra vez agarramos la regla, dividimos en 4 partes iguales y vamos a cortar hasta 1 centímetro antes de llegar al borde de arriba, ¿sí? Bien. Ahí tenemos las 4 partecitas iguales, cortamos hasta ahí. Nos van a quedar 4 montoncitos de hojitas. La primera hoja la vamos a dejar en blanco y vamos a escribir las consonantes. Hay que hacer hincapié en el sonido de la letra, ¿sí? Si se llama M, al niño hay que presentársela como la M. Ahora vamos a escribir la P de papá, de puma, la S de sapo, de salsa, y la última trabajada, la D de día, de dinosaurio. Y ahora con otro color vamos a escribir las vocales. Las vocales son las únicas que, como se escriben, como se llama, se escriben y suenan, ¿sí? La A de avión, la E de elefante, la I de indio, la O de oso y la U de uva. En el otro montoncito vamos a repetir las consonantes aprendidas. La M, la P, la S, la D. Y en el último, las vocales. Y nos quedó así. La M, la A, la M y la A. ¿Cómo suena? Ma, ma. Ahora la P con la pa, ma. Sa, ma. Da, ma. Bien, terminamos ahí, cambiamos por otra consonante. Con la M, queda la M y cambiamos la del tercer montoncito. Y nos quedó ma, pa. Cambiamos ma, sa. Ma, da. Bien, muy bien. Y así con todas las letras. Nos ponemos a jugar, cambiamos y ejercitamos los sonidos. Una actividad que propongo es que en papelitos vayan anotando las palabritas que se forman. Hay sonidos que no forman palabritas,
pero está bueno porque uno practica. Y los otros soniditos que forman palabritas, vayan escribiéndolos en papelitos de colores o diferentes papelitos para después ser pegados en el cuaderno, ¿sí? Bueno, para los nenes que aún les cuesta un poquitito unir los sonidos, no se hagan problema. Lo van haciendo de a 2 letritas, ¿sí? Y van formando la primera sílaba. Con el transcurso de las prácticas van uniendo las otras dos. ¿Qué les parece? Bueno, espero que haya sido de utilidad esto que hicimos juntitos para seguir aprendiendo de manera entretenida. Y los espero en la próxima clase virtual con este material, así jugamos un ratito. Nos vemos.